Цӕгат Ирыстоны райдыдта иуӕндӕсӕмкъласонты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Информатикӕ ӕмӕ географи абон дӕттынц 500 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы предметтӕ ахуырдзаутӕ ӕвзӕрстой сӕхӕдӕг. Цӕмӕй фӕлварӕн радтай, уымӕн хъӕуы баллтӕ ӕппынкъаддӕр нымӕц райсын. Информатикӕйы сты 40 баллы, географийӕ та 37. Фӕлварӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты фынддӕсӕм июны. Сӕ раттыны фӕтк уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕ фӕци. Ӕрмӕст раздӕрау хӕслӕвӕрдтӕ сӕрмагондӕй нал ласынц пункттӕм, рамыхуыр сӕ кӕнынц аудиторийы. Уый фӕстӕ бланктӕ сканерыл рауадзынц ӕмӕ цӕттӕ куыстытӕ арвитынц. Ахӕм уагӕвӕрд банывыл кодтой фарон. Главная задача единого государства. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны сӕйраг хӕс у, чи йӕ дӕтты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмхуызон уавӕртӕ саразын, цӕмӕй алы ахуырдзауӕн дӕр фадат уа, цы зонындзинӕдтӕ райса скъолайӕ, уыдонӕй ӕххӕстӕй спайда кӕнын. Фӕлварӕны сыгъдӕгдзинадыл кусӕм ӕрвылаз дӕр, аразӕм ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, аудиторитӕ иууылдӕр ифтонг сты видеоцӕстдарды системӕтӕй.